Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tuyay, magkikitam day tay. Ay na, kwarta day tayo awat mo kanya ka ba daw? Saan labas na kwarta? Kita mga bay. Na, sagsasangaribo mo day ta. Ay nagadown. Iyawat ko king ka ha? Ay na, ay, adda pagpakulot ka. Naglakwak day tayo, itimulak ka na tay. Itad ko king ka. Tapno... Tapnaw, nagado ka nga ibagbagamon, iyawa mo lata ka day. Nasken analawag king ka, no anya ti pangusaram iti day to'y akwarta. Amok no anya ti pangusara. Pagbayad mo day tayo, iti utang mo, iti tersina ni Marijuanang. Ayunan niya. Ayun, sigay, ta inakbayadan adagusan. Diyak kayat nga damabati nga utang mo dita, weng. Wen, unay kalaki din na ya. Sigay, tamapan kun bayadan adagaw. Kagawad, ado tinaglakwan ni tatabadong itimula na anatay. Ay, aya. Kat no siya tinang itulaw, danapan naglakaw. Ay kat manungay tinaglakwan na. Basta daw, nakita kiti binilang ni tataba daw. Sagsasangaribo ang nagpuskol ko naman. Ay kat kayap na lang nga sawan nga umayin agbayan ni Marito yang iti utang da. Sigurado day ta, kagawad. Syaktumat nga raw ti sarunom nga itulod di ta ilay kwaraw. Tama pa nakagatang iti lakaw. Ay kat na, ibagam lang no kaanaw. Oy, wan. Ha? Ni Marito yang day mang paypayapay ken ka di ta igit ti kalsada. Ay wang, siya ka talaga ti paypayabayan na aw. Ingka kitaan. Tapno maamuam no apay payapayan na ka. Apay na natuyang. Ay, agdamag kapay lang. Kat aglugan nak adita tricycle mau. Sa dino ti pagpaitulodam. Ijay parlaw. Ha? Ijay kanginaan a parlaw. Sa dino nga iti ayan day takang inaana parlaur. Unay kamutin ko araw. Di mo amaw, ti ayan na. Anya nga iti serbina nga agpaspasada ka. Diyakan mo tas anak mo't nga agpapaparlaur. Basta, ijay ilay. Naglugan ka nga rudan, tay tulod kan. Darasem, tagpakuluta. Kalpasan na, itulod na, ijay kanginaan a restaurant. Puro kang inaana. Ay, sa balila at talaga ti adu ti kwarta na. Maray, mabalin nga agtugaw dito isang wahanan ti tersinam. Hapa na kami suot ka, Maray. Adda kwartayaw. Ngam saan nyo nga mo ti agbayad iti utang yaw. Ha? Kino'y nikak manituyang ko di pagbayad na, Maray. Saan ngayon may nagbayad? Napanan na ngay nga raw, kitaging gaita, awan pa ilaan nga si Mang Pait. Ay, agtugawa man pa, Ay, Maray. saan? Ah, Saan ka pa mabalin nga agtugaw? yay. Agbayad kayo pa'y iti utang yaw. Itata nakapakuluta kaon kwaraw. Itulod na, ijay kanginaan a restaurant. Ha? Siyaksa mo tikat katawaam. Ay, kwa. Ay, apay nga na nagpakulot ka na natuyang. Kag bagay ko man. Talaga saan ko na malapdan ti katawa. Sigay, katawaan na. Tasaan ko abayadan ti pamasahe. Ay, saan mo takastahan na natuyang? Mala, itulod na kaon ijay restaurant. Wan, itulod kan. Tanda na ma, Ah? ijay kanginginaan ti pangituludam kanya. Wan, ijay kang nginginaan. Aw, at datan dito'y kang nginginaan na restaurant na natuyang. Kanginginaan day tuyan ko araw. Sigurado ka? Wan, dito ito may pangpanganan dagiti babaknang. Dituyak nga ruden amangan ah.
Magbayad ka nga ro din iti pliti ma. Aywan anya. Dandani mo tin nalipatak. Aha. Oh, at iti pasahe. Tanlo ang 5 pisaos. Plus... Anya plus, 1 plus na. Ngayon ang mata na. Kurang mat na ito 15 pisos ng inyawat mo. Kaya't munsa nga ireklamo ka, Ireklamo na kita eh. Kano senior citizen, ada discount ka. Hanggang nagadayo mo tinang ituludakan ka. Agasam man, di ta kang hinginaan a parlor. Kalpasan na, dito kang hinginaan a restaurant. Ay, adumat ti discount ko, kwaraw. Malaksid iti senior citizen discount. Anya pa eh. Ay, nalabsak pa yun ti senior citizen. Iso amas dakdakkel kuma at ti discount ko. Anya mo tay. Lugyak mo ta nang ituludkan ka. Ay, kasta una ya busog ko. Dalalya. Na, anyang al-alya nga ibagbagam. Yunay kami tayo. Kasta mo tintilangam ngay. Nagpakulutak lang, nakigtot ka. Nagpakulot ka. Apay ko na pimintas kaya. Kinulimaat ka, mate. Na, iso da ito, iti uso ita nga style ti buok, badong. Kahit timulat ka, mate. Saan mo mangarod na bagay? Maturog ka man langan. Ay, agluto ka pa imot ah. Kunaken ka nabsugak. Nangina a restaurant tinanganak ko naman. Apay, si kala ang tinang restaurant. Shanghai, mate. Ada ka mo dito'y balay. Apay, saan ka pa'y magayama na pan nagbayad iti utang mo? Ay kat una agpaymot ato'y panagpapintas ka. Idi pa'y nga arapaap ko ti pumintas. Ay, saan mo mga ibusin di kwarta nga intid cooking ka ah? Naske na mabayadan dagiti utang mo. Ay, Marikwanang, sino day ta sumunga da kasla? Ngay, nakamamak. Un nga rod, kunamulan no asino. Dayo siguro day ta. Ay, ibagam abawal ti asino man asumrek dito yung barangay tayo amang but-butang. Koko Ay, Marituyang! si kamot ngagpaysaw, Marituyang. Yes! It's me! Ay! Saan da kun ana big bag? Gapot a piminta sa kanya. Anya, ay, adayamot imbagami apimintas ka. Un, awa mo imbaga. Umapal kayo lang. Tanakapakulot. Na, apay kumanga umapal kami. Amuyo kaday. Numano ti imbayad ko daytoy apa nagpakulot ka. Ay di mo ibagbaga ti bayad na maray. Ta malagip ka, asaan ka pa'y nakabayad iti utang mo diti tersinak. Ay, nasaya at taim palagip mo dayta, bayad adayta. Ay, malagip ko mo't Marituyang. Ada magayam utang mo kanyak, asaan mo pa'y anabayadan. Oh, makitam dayta. Nagado mo gayam ti utang mo. Ay, saan nakpay nagbayad? Ay, Maray, saan ka pa'y apumanaw, tagsasarita tayo pa'y. Naglaing agpasikat. Ngam no singiram pumanawan. Kuna namat, asaan ka nung agbayad? Ay, kasano dahitan, Maray? Sana mabalain. Mang panuno ta iti wagas. Tapno agbayad di Marituyang. Warog, apay akas la makasangsangit ka. Talaga makasangsangit ang kantay. Kurang amin tintad ni Nana Tuyang a pliti na. Kasano ako urang? Kat nagadumat ti kwarta na? Pudno ang nagadaw. Ngam nagkuripot matitiplite. Ay, kunamlan asino ang naglastog ang nagpaparlor. Ay, Day tati pakakatawakan day. Imbag ta impalagip mau, tagkatawa ak. Ay, wala. Agkatawa talangan, kwaraw. Diyak to iluglugan ni Nana Tuyang. Ay, rumbang laang. Saan mo nga ilugan? Huwag niya, nakabayad ka. Wan, unay kalaki din na ya.
Ipalpalagip ko lang Sakbay amay mo si kwarta nga intid cooking ka. Nakabayad ak nga rudan. Nukas ta, mabalin ko ti mapanagtugaw, iti tersina ni Mari Kuanan. Ay kat mabalin latamot amapan ka agtugaw, ijay no kayat mo. Mabay na nga rod, no dapay utang mo ijay. Iso ano ko naman nakabayad kan. Mapanak taon, nagistambay ijay. Maribanang, labsan ka pa'y dito'y balayaw. Wen, lumabas ka latakad eh. Ay, makitam da ito'y aritos ka. Na, adamot aritos mo nga agpaiso. Ay, pustaan ta. Ginatang mo day ta iti 10 pisos ijay palengke. Saan ang nagatul day talapayag mo? Oh, nay mo't ti pa nagkitkitam kanya kun maray. 10 pesos. Ribaw ti presyo na day tay. Aya, Kita umot nagdakkel ken nagdagsan. na ribo gayam ti presyo day ta. Isumot lagayam nga uray na laguyudan day talapayag mo, maray. Siyempre, balitok gaya maray. Ay kat agbayad ka nga rudan iti utang mo kanyak. Ay, nakun maray! Ay, maray, nanggag mo dyan bagak. Pimanawan. Ay, talaga ano singiram, pumanaw mo't adagaws. Nay, si kamot gayam ti agsagsagawisiw dita sangwan at itersina kabadong. Ay, wun Maray. Siyak. Ay, saan ka kumapay lang may agsagsagawisiw dito itersina? Nay, apay bawal Maray. Madipay lang nga ron tiriknak. Ni Marituyang, saan pa'y ngay may nagbayad iti utang yaw? Nay, kung na naman ngay may nagbayad. Ay, kaano nagrigat a singiran? Naglaing nga agpasikat, nagrigat a singiran. Kababay na nga ron tiyo may agsagasagawisyo dito itersinam no kasta. Waraw, ituludnak man ijay ilay. Mapanak man gumatang itinangi na abagkaw. Saan ka na kahit nga ilugan? Na, siyak pa'y mat nga ado ti kwarta na ti pangibagaam iti kasta. Uray man na do ti kwartam. Saan ka mo't nagbayad iti husto aplitay? Kaya't munsa mat nga ipakitaken kanumano ti kwartak ditoy Ahap, Lugan kay ti sa balay. Ay, awanon, talagang agluganak iti sa balay. Si kalaeng ayat ti tricycle amabalin ko apagluganan. Apay nga itawan mo't ti mayat amang itulod kanyak ijay ilay. Apay nga awan, kit nagaro ti tricycle dita paradaan. Di da nga rod kayat nga itulawd. Ni kwarog ngay. Dayta ka anakan ni Kapitan ti kang runaan asaan amayat amang itulod kanyak. Apay sa di naman nanayang amin ti papanam. Kunak mo't amapanak ijay ilay. Anya ti mapan mo aramiden ijay. Ay, nauma akon dito'y kulot abukaw. Mapan ko kumaipaunnak. Ay umay katuyang. Adda papananta. Sa dinaw, di mo ko na nakadwaan nak amapan agpaunat iti buok kaw. Basta sumurot ka kanyak. Ala, hintan. Ay, nagbiit ang nagwaras dito'y barangay tayo. Nga uray ado ti kwarta ni Marituyang. Tawaran na ti plete na. Ay, huwan nga ron maray. Kasta ti sarsaritaan dagiti chismusa. Ay, saan nga men akayat nga ilugan ni Kwarog. Tapirmi mo ti panang tawar na iti plete na. Sapay nagngina ti gasolina itamaray. Ay, wan. Nakabayad nga tan ni Marituyang iti utang na ka ni Marikwanang. Ay, sapay kumaa. Adam tupay na utang kanyak ni Marituyang. Nga maging gaita, di na pa'y nabayadan. Amo na nga ta. Nga iso ti pag-iistoryaan dagiti kabaranggayan tayo. Wen nga roda. Ngam, awam mabibiyang na. Uray iso ti pagsasarita dagiti tattao. Nga main, nairuamay.
Apay adito'y matirsina ni Mari Juan ang tinagturungan ta ba daw? Panawin na, tapno agbayad ka iti utang mo. Kunak man no kadwaan nak ijay ilay. Mapanak pa'y kumagumatang iti baro abisteda. Ay, agbayad ka pa'y. Nangag ko dya imbagam, kabadong. Iso nga agbayad kan marituyang. Daytoy tumangamin abadong. Nabayagan ti utang yaw kanyak. Ngam di kay malagbayad. Kusko silapan kayo pa yan. Ay ngam, saan ka lata mo tamakadlaw marituyang? Siya, madlaw ko maray. Nagsakit, ti kusilap mo. Kasla ita. Agkuskusilap ka man ay. Madlaw mo, tuyan. Day tuyan ti kasasakitan ako silap ko. Ay, nagsakitan nga paisaw. Ure mula yung tingig mo tin maray. No di pa'y lamakarik na ni marituyang. Ay, jak la amang. Wunan! Agbayad ak man langan. Yakla kaya timakuskos sila pa nakasta. Ada pa'y tuloy na day tako silap ka, maray. Rugi pa'y laday ta. Nasaksakit pa'y ano ituloy ka. Misungarod na saan mo nga ituloy tagbayad akaw. Mano amin ay adya utang kaw. Mala, kwintaam nga rudin. Saan kan nga ako sila? Kasta ati mayata kumaray. Aguray ta kwinta akuan. 4 plus 2 carry 1 divided by 8 equals 12 minus 1. Apay, marikwana nga wala kay kalkulator mo mo editan. Partakan mo ta. Ang mga agbabawi ni tuyang kung agbayad. Equals 1,000 plus 3,000. Di utang yaw. Ala, agbayad kayo. Ay, nanatoyang. Sakbayag astusam ti kwartam. Agbayad ka pa'y nga umuna iti utang mo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Randy Castro. Sound effects Jun Red. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag.